Lamka Post mohpuakna hong kikhek nungzui in kou editorial board te'n kuapeuhmah hiai ana en khe peuhmah in hon subscribe sak dingin kon chial uhi. Lamka Post mohpuakna a tukum January ni 5 akipan hong kikhek toh kiton in a, i khopi min Lamka kepitna dingin a, kuapeuhmah in na subscribe sak siausiau dingin ka hon ngen uh ahi. Lamka Post toh kisai a entu mipite kianga ka hon zaksak nop uh leh ka hon ngen nop uh ahihleh, tulel a mohpuakna hong kikhek apan in a subscription drive naktakin a kipaipih lellel a, subscription toh kisai kiniam petmah ahihmanin a hiai pen bangchi leh sukpung theih ding, huan a huai a pung kawmkawm a i newspaper bangchi leh a content te hi khangsak leh a content te hoihtaka bangchi leh puahtou theih di chihte kha mohpuakna thupi pen a la a hong kipan ka hihman un a, tuni'n a mipite support na naktakin a ka hon ngen ua. I news in kha khentuam a nei kei ding a, huan a paihtuam leng a nei kei ding a, chihtakna thudik a dik a tang a puankhiatna dia zat tou sawm i hihmanin a, huai dia mipite support na leh kithuahpihna tel lou a kou a pai thei mailou ka hihman un a, na hon kithuahpihna uh a thakin a ka hon ngen ua. The Lamka Post i chih chiangin a, Lamka kim leh kiang a teng mite a dia thutak tuntu ahih kha i deih pen ahihmanin a, agent te'n a tulel in a subscription drive dan in a newspaper kha inn chiah a hong hawm ua, hiaite kha na innkong a ana om khak tak leh leng lamdang sak inla, huai kha a la dia ka hon deih ziak uh leh ka hon ngetna uh ahi chi'n hon na pomsak unla. Tunung chiang a agent te'n a min a hon kaihkhop hun chiang un a na min ana gelh tel a, ana subscribe a, hiai kha kha teng a 200 chauh ahihmanin a hon na laksak gige dingin a ka hon ngen uh ahi.